Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 16 tarík Me 2021 sal, bicíbbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Arkanor Búdirong cóoror Nakaindong hoóde énanot Mog bagir hámla, Rohingyar moot. Bangladecór zobinor uore Bangladecór bidec wozir loi Japanor hókumot loi mocora, decór cánti laddú Rohingyar babote. Arkanor cóto cóoror mazé militari kaunsilor torofóttun boro hátiyar maijjé dé, íbar mazé hospital luksan, maincór gáil. Arkanor Punajon cóoror mazé háibar faní loi duk fadde ítolla manúic ókkolor biyaram. Hóboror tofsil. Arkanor Búdirong cóoror mazé asé dé Nakaindong hoóde énanor mazé ehónor thaimor mazé becá-becí ocántir hádasa ókkol óiyoré aiyé dé yó asé. Nakaindongor manúic ókkol endilla Tamiyahali hoóde íka zargói dé thaimor mazé Mog bagir torofóttun zobordos hámla goijjé dé, íbar mazé becá-becí Rohingya cóhid óiye bulíyoré yó hoiyé. Arkanor zobinor mazé ehónor thaimor mazé becá-becí hádasa ókkol óiyoré aiyé dé, éçe bútore Búdirong cóoror Nakaindongottú becá hádasa ókkol ói aiyér bulíyoré yó hoiyé. 13 tarík Me 2024 háziná 4 bazé dé thaimor mazé endilla Rohingya húdunoré yó Mog bagir torofóttun gereftar gorí félaiyé bulíyoré yó hoiyé. Uggúa Rohingya basiyóre giyé dé thaimor mazé farailla manúic ókkoloré yó elan goijjé dé, kiyó hoilé becá-becí manúic ókkol dóri féladde enánor babote yó Rohingya íbar torofóttunó elan goijjé bulíyoré yó hoiyé. Endilla Nakaindong hoóde zaga enánor mazé diyán foijjonto thaim ókkol asé dé, éçe militari ókkolor torofóttunó kissú zaga loiyóre táki zailé yó Rohingyar torofóttun zenín hátiyar dóijje dé militari asé, ítara yó endilla thaimor mazé accíl dé ítolla bulíyoré endilla Mog bagir torofóttun 14 taríkor hálotor mazé yó zobordos thaimor uzu dó endilla becá-becí farar uzu hámla solaiyé dé íbar mazé endilla Nakaindongor manúic ókkol furan Tamiyahali hoóde íka zargói dé thaimor mazé becá-becí manúic moijjé dé, éçe bútore 100-or uore Rohingya mora énnan lotfar buli hoiyóre yó Arkanor bútottun perecanir sáte hoóiyoré aiyé dé yó asé. Endilla Nakaindongor manúic ókkol Tamiyahali zargói dé thaimor mazé mazé maijja zennán Morit fara asé, ennánor mazé endilla becá-becí hádasa ókkol ói aiccé dé, íbar mazé Rohingyar moot hozon óiye dé ennánor babote yó faijja maincé cántir torof loi hoói nofaríle yó andasor sáte 100-or uore moot óibo dé ennánoré hoói farer bulíyoré yó Arkanor bútottun hoóiye dé yó asé. Mog bagir torofóttun din bodin Arkanor Nakaindong hoóde enánor mazé becá-becí hádasa ókkol ói aiyé dé, éçe bútore endilla Rohingyar fuain ókkoloré militari kaunsilor torofóttun militari hamot loiyé dé ítolla buli Mog bagir torofóttun endilla Rohingyar uore becá-becí perecanir sáte din bodin maramari gorí aiyé dé ennánoré dahá zar bulíyoré yó Arkanor bútottunó Rohingyar hórkoti goiyé hoóiye dé yó asé. Nakaindongor manúic ókkol ehónor thaimot perecanir sámna gorá foredde dó furan Tamiyahalir manúic ókkolottunó becá-becí perecanir sámna gorá forer bulíyoré yó hoiyé. Ehónor thaimor mazé Arkanor Búdirong cóoror mazé becá-becí larái ókkol ói aiyé dé, éçe bútore Nakaindongor dó endilla furan Tamiyahalir mazé becá-becí larái ókkol óiyoré aiyér bulíyoré yó hoiyé. Endilla Mog bagir torofóttun faáror hañsa hañsa zaga ókkol loi loiyóre endilla becá-becí hádasa ókkol gorí aiyé dé dó Rohingya ókkoloré yó kidnap gorí gorí baade becá-becí añzai féladde dó endilla Rohingya ezzon dái giyé dé éntun ári faijjé dé íbar torofóttun elan gorí aiccé dé, kiyó hoilé ehónor thaimor mazé Arkanor mazé Rohingya ókkol táite becá-becí tokolifot foóñsai bulíyoré yó hoiyé. Yián óiye dé Arkan State Butidong report. Bangladecór zobinor uore Japanor bidec wozir Husaka hoóde ibá cámil óiyoré mocora goijjé dé, íbar mazé Bangladecór bidec wozir Dhaktor Hasan Muhammod loiyóre yó mocora goijjé dé yó asé. Japan loiyóre Bangladec loi cócodorir babote cántir torof loi mocora goijjé dé dó 1971 lótiyoré Bangladec azad óiye lóti Japanor torofóttun Bangladecoré modot gorí zadde ennánor dó. Endilla Bangladec loiyóre Japan loi cócodorir bála taalukor babote yó loi mocuwara goijjé dé yó asé. Endilla Bangladecór zobinor uore foóñiccé dé Rohingyar babote yó Japanor hókumotor zimmadar loi Bangladecór bidec wozir loiyóre mocuwara goijjé dé yó asé. Japanor torofóttun Rohingyar bisaror ladde Rohingyar hálaliyotor babote yó bála torika loi modot gorí zaibo dé, Rohingyar babote yó mati zaibo buliyóre yó Japanor bidec woziror torofóttun Bangladecór hókumotore hoiyé dé énanor fúañti yiána 10 lak lóti Rohingya ókkolore bála torika loi sára di dé énanolla buli Bangladecór hókumotore yó beca beci cúkuriya adai goijjé dé yó asé. Yián óiye dé Bangladec. Arkanor cóto cóoror mazé asé dé Wenji Town da Tohana hoó dé énanor mazé military councilor torofóttun jet plane loiyóre bum loi hádasa goijjé dé íbar mazé endilla hospital énanor mazé bum uggúa foronor zoriya endilla hospitalot ham goré dé endilla 20 zon foijjonto manúic gail óiye buliyóre yó Mog bagir torofóttun 15 tarikor hálotor mazé elan goijjé dé yó asé. Endilla 15 tarikor hálotor mazé yó beca beci hádasa ókkol ói aiyér dé íbar mazé Arkanor hálaháliyot din bodin ocánti ói aiyér dé éçe cóto cóoror mazé ehónor thaimor mazé ar matta yó perecani ói foóñsor goi buliyóre yó cóto cóoror manúic ókkolor torofóttun hoiyé dé yó asé. Endilla dhaktor hánor mazé accíl dé kissú manúic ó moijjé buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé cóto riport. Arkanor Punajan cóoror mazé asé dé dukkíta kemor manúic ókkolóttun ehónor thaimor mazé háibar faní, sáf faní nofadde ítalla buliyóre gura fuain ókkolóttun beca beci feñsara biyaram ókkol ódde ódde feçor biyaram ókkol beca beci óiyoré aiyér buliyóre yó Punajan cóorottún ekzone hoóiye dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Punajan cóoror dukkíta kemot asé dé endilla manúic ókkolé háibar faní hái nofaredde dó, hósara faní ókkol há foredde dó, gaa gusól dúa foredde ehónor thaimot 2 macór uore óiye buliyóre yó hoiyé. Endilla háibar faní hái nofaredde ítalla buli gura fuain ókkolóttun boro boro biyaram ódde ódde feñsara biyaram ókkolór zoriya fuaindór gaa ókkol añsí zargói buliyóre yó Dho Menge hoóde ibár torofóttun Nirenzarar mazé zanaiyé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Arkanor Punajan cóoror mazé ettór hádasa loi edde éçe goromó beca beci foredde ítalla buli kuña endilla foóir ókkoló fúai zargói dé ítalla buli ehónor thaimor mazé háibar faní loi beca beci tokolif ódde ódde kissú fuainó biyaramor zoriya moijjé dé yó asé buliyóre yó hoiyé. Ehónor thaimor mazé Punajan cóoror mazé yó beca beci ocánti ól ái foóñiccé buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé Nirenzara riport. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Meherbani gorí ARC Newsor hóboror channelore fottí Rohingya báiye subscribe gorí rakíba buli acá goromor. Arkanor sóiyi hóbor, updateor hóbor ókkolóre onorár muúntu añára tuli dóijjum, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.